Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу чааска Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниятын күөх экраныгар быһа эпииргэ холбонор. Онон үтүө күнүнэн биһиги истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Ылан көрдөххө, бу олоххо историяны киһи оҥорор, эбэтэр киһи сири-дойдуну ааттатар. Бу сахаларга бэргэн этии ис хоһоонун бүгүн биһиги аҥардас биир киһи олоҕор бэлиэтээн суулуу тутан кэпсиэхпит. Ол курдук бүгүн бу күн олунньу ахсыс күнүгэр 85 сааһыгар олоҕун бэлиэ күнүгэр үктэммит РСФСР үөрэҕириитин үтүөлээх учуутала, норуот үөрэҕириитин туйгуна Чурапчы уонна Хатылы нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Чурапчы көһөрүүтүн историяҕа киллэрбит, хаалларбыт, күн бүгүнүгэр диэри бу үлэтин тутан салгыы сайыннарар ытыктабыллаах Дмитрий Павлович Чичипутов бүгүн 85 сааһынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран кини туһунан уонна кини бэйэтэ Чурапчыттан быһа холбонууга эмиэ бүгүн биһиги эфирбитигэр дьэ кини олоҕун үлэтин сырдатыахпыт. Онон эһигини бүгүн биһиги студияҕа кэлбит бу Дмитрий Павлович Чичибутов биир дойдулаахтарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, билиһиннэрэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин баһылыга, бу муниципальнай сулууспа туйгуна, итиэннэ норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Ульяна Николаевна Атласова биһиэхэ кэллэ. Дорообо, Ульяна Николаевна. Здравствуйте. Эн өр сыл муниципальнай тэриллэҕэ үлэлээн, баһылыгынан үлэлээн, чахчы даҕаны күн бүгүн бу Хатылыҥ нэһилиэгин биир бастыҥ нэһилиэккинэн илдьэ сылдьаргынан биһиги эмиэ киэн туттабыт. Эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Махтанабын. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу Дмитрий Павлович Чичипутов доҕоро өр сыл кинини кытта бииргэ устудьуоннаан, бииргэ учууталлаан, бүгүн биһиги студиябытыгар доҕорун туһунан кэпсии кэллэ. Эмиэ Саха Республикатын бу үөрэҕириитин үтүөлээх учуутала, үлэһитэ, норуот үөрэҕириитин туйгуна, ытыктабыллаах Виталий Михайлович Неустроев үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бүгүн биһиги чахчы даҕаны бу үтүө киһи туһунан кэпсэтэр кэпсэтиибитигэр эһэ курдук дьоһун дьон кэлбиккитигэр итиитик истиҥник махтанабыт. Ылан көрдөххө, бу Ульяна Николаевна эн тус бэйэҥ Дмитрий Павлович үүннэрбит каадыра буолаҕын. Оччолорго кини бу оскуолаҕа үлэлиир, дириэктэрдиир кэмигэр эн пионер баһатай этиҥ буоллаҕа дии. Дьэ бастаан биһиги бу Дмитрий Павлович дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэххэ, хайдах-туох төрүттээх, хайдах-туох саха дьоно түөкэннээх ыалый? Дмитрий Павлович Чечегутов бу олунньу аҕыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар төрөөбүтэ. Ол гынан баран кини бу олохсуйбут сирэ Чурапчы оройуона. Биһиги нэһилиэкпитигэр 1978 сыллаахха ол иннинэ Мындаҕайы оскуолатыгар үлэлээн баран Анна Дмитриевна Батарина билиҥҥити Чечегутоваларын олохторун холбоон күн бүгүнүгэр дылы Хатлыга 78 сыллаахха кэлбиттэриттэн күн бүгүнүгэр дылы олороллор. Кинилэр оттон ыал буолан биһантан тахса сыл олордулар. Кыһыл көмүс свайбаларын бэлиэтээбиттэрэ. Түөрт оҕону күн сиригэр көрдөрбүттэрэ. Улахан кыыстара Кыдаана Дмитриевна билигин Чурапчытааҕы Албан аат педагогическай музей научнай сотруднига. Саргылана Дмитриевна бу Дьокуускай куоракка Международная арктическая оскуола математика учуутала. Варвара Дмитриевна кыра кыыстара Таатта улууһугар уһуйаан иитээччитэ. Онон кинилэр холобура ийэлэрэ аҕалара уонна оҕолоро педагогическай стаастара бүгүҥҥү күҥҥэ 160 сыл. Кэҥэрдэс биир дьиэ кэргэн киэнэ. Онтон дьэ ааттарын ааттатар, удьуордарын ууһатар уоллара, биир кыра уол, биир уоллара Дмитрий Дмитриевич Чечебутов Саха Транснефтегазка инженеринэн үлэлиир. Анна Дмитриевна Дмитрий, Дмитрий Павлович билигин түөрт оҕо, биэс сиэн уонна биир хос сиэн эһэтэ, эбэтэ буоланнар сүрдээх үчүгэйдик 85 сааһын суһуоҕун үрдүгэр өссө бу көһөргүү тематыгар күн бүгүҥҥэ дылы кинигэ суруйан ыччакка норуокка хаалларар гына олороруттан биһиги нэһилиэк олохтоохторо сүрдээҕин үөрэбит, астынабыт уонна киниэхэ махтанабыт. Биллэн турар, Дьэ, бу педагогическай дьиэ кэргэн аан маҥнай оччолорго бу эһиги Виталий Михайлович бииргэ Саха государственнай университетыгар үөрэнэр кэмҥититтэн саҕыллан таҕыстаҕа дии. Түөрт сыл дьэ биир хоско олорбут дьон буоллаххыт. Хайдах кэмнэр этэй, хайдах үөрэнэртэй оччолорго даҕаны кини туйгун буолуо, бастыҥ бастыҥа биллэрэ буолуо ол даһаҕаттан. Эһэ Дмитрий Павловичтыын доҕордоспуппут 62 сыл буолла. Онно бэйэн сыллаахха мин студенттыы киирэрбэр кини иккис курс этэ. Онно биһи билсибит диэн баскетболга этэ. Кини ааттаах сымса, үчүгэй баскетболист этэ. Уонна кини оонньууну батыһаммын дьэ ол баскетбол үөрэҕэр кэлэммин онтон билсэммин икки сылыттан ыла Биһи бэһис корпус 31 хоһугар төрдүө буола бииргэ олорбуппут. Ол Иванов Николай Иванович диэн бииргэ үөрэммит киһи Чурапчы бэйэт Хадаарытта төрүттээх Кайдалов Ким Георгиевич диэн Амма абаҕатыттан уонна итини Дмитрий Павлович мин буолан төрдүө дьэ үс-түөрт сыл оҕо бииргэ олорбуппут. Учуутал буолар уолаттар буоллар. Учуутал буолар уолаттар. Онно дьэ биһиги оччолорго телевизор диэн суох. Онно манна туора-маара хааппакка биһи сылдьа ыырбыт диэн библиотека. Дьэ кини библиотекаҕа сылдьара сөбүлүүр киһи этэ. Дьэ бары даҕаны оннук. Сессия хаалар буолла даҕаны ити Пушкинкаҕа уонна ректоракка хара сарсыардаттан эрдэттэн уочараттаһыы буолар, миэстэ уурдарыыта диэн. Дьэ онно биһиги хос уолаттара дьэ хандарыта онно миэстэ уурсар этибит. Аны дьэ бу Дмитрий Павлович үөрэнэр курса дьэ ЯО 5-7 диэн бэйэтэ эмиэ историялаах элбэх дьону республикаҕа биллэр дьоннор иитэн таһаарбыт курс. Мин ааттатылыым эрэ. Ити аатыра Ньургуһуннар диэн ырыа ааптара Протодьяконов Василий Никитич кини курса хэпте. Биир дойдулааҕа буолар. Таатта, Алраки Таатта. Аа, Таатта иһиэнэ. Оттон ити ырыа мелодията ырыйбыт Дмитриев Иннокентий Асетьевич диэн туох үөһэ Бүлүү ханнык хэпте. Ньурба булуохтаах. Ньурбаны. Оттон Дмитриев Баалай диэн ырыата толорооччу хэпте. Онно ти художественный советниц буолар этэ биһиэхэ оччолорго күүстээхтик. Онно дьэ кинилэр дьэ үһүөн аатыран тахсыбыттара. Дьэ, ити курдук бииргэ үөрэммит кэмҥититтэн этэн аһардыҥ олус элбэхтик ааҕар этэ диэн, ити ааҕара уонна оттон төрүт дойдутугар бэриниитэ, төрүт ийэ тылыгар бэриниитэ кини бу Чурапчыга саамай Чурапчыга эрэ буолуо дуо, бу биһиги Сахабыт сиригэр оччолорго бу иэдээннээх, алдьархайдаах көһөрүү музейын тэрийэн, көһөрүү музейын тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ, төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ буолан итини кини олоххо историяҕа хаалларбыт киһи. Онон дьэ бу 90 сыллар ортолоро биһиги бу айар командировкаҕа Чурапчыга Хатылыга сылдьан Дмитрий Павлович Чичибутовы кытта көрсөн турабыт. Кини музейыгар сырытыннаран Чурапчы ити көһөрүүтүгэр бу биир эркиҥҥэ улахан хартыына баарын өйдүүбүнэ. Бу Чурапчыттан көһөрүүгэ баран иһэр биир дойдулаахпыт үтүө мөссүөннэрэ диэн кэпсээбитэ. Ону билигин истэн ааһыаҕыҥ эрэ. Ол Родион Захаров диэн оҕонньор эппит мин тоҕуһаммыттан таҕыстым эһи бэстээххитэ да тиийэр кыах суох бу күннэргэ өлөбүн онон кутум сүрүм дойдубар хаалан барбаппын диэбит. Ону булгуччу бараҕын диэн буолбут. Ол иһин оҕонньор көһөр күннэрэ таххан тыа баран хаалбыт. Бу Литвинцев Сэмэн диэн эмиэ аҕабыта таххыбыт көһөн көрбөт туох да иһэ ыалдьыбыт улаханнык үөһэрбит ону эмиэ көрдөспүт сиэн уолбунаан уонна уоллаабыт сиэн уол оннун бэстээххэ ситиэхпит иһим ыарыыта аастаан онно аҕыйах хонукка көҥүллээн иитин булгуччу бараҕын диэн олох бэстилиэттэрин олорон таһаараллар Инньэнэн эһэн улаханнык ыалдьыбыт диэннэр уолга бытыылката булан аҕал диэннэр таас бытыылка көстүбэт бытыылка була барбыта эһэтэ ханна такамара аҕалбыт балыһатта уонна ханна барбыта биллибэт күн бүгүнү дылы суох Ону этэллэр дьоннор бу син биир өлөр киһи буоллум, ону кутум сүрүм дойдубар хааллын диэн таххан дүөдэҕэ уга түспүтэ буолуо дииллэр. Сиргэ өлбүтэ буолла көстүө буолла. Ону бу Павел Мария диэн эдэр билигин кыыһа манна баар батылыга быраастар эппиттэрин бүгүн сарсын оҕолоноон көҥүллэт диэбиттэр. Эмиэ ол комиссия члены милиция этэн көрбүттэр кэргэннээн иккиэн биһи оҕолонут бүгүн сарсын бириэмэ кэллэ онон оҕолонон баран бэстээххэ иһитиэхпит онон көҥүллээ диэбит булгуччу бараҕат диэбит. Ону бастакы күнүгэр Бу Чурапчыны аһааттаан да дьаталыыта киирэн оҕолонон биир хата көспүт ыал балаҕанныгар чугас баарыгар киирэннэр онно оҕолононнор онно хонон баран астыныгар туран айанныы тураллар. Ол оҕотун эмиийдии олорор. Күүс өттүнэн көһөрүү диэн. Туох да вопрос турба бары булгуччу бараҕыт диэн. Бу Бэстээххэ олох. Бэстээххэ дьэ 26 хонук олороллор. Борохуот күүтэннэр, онно тоҕо дьадьахайдах үөн буоһар. Адьахайда үөн ыһар. Ол иһин дьэ айдаам тардаллар, манна биһитини өлөрөөрү аҕалбыккыт диэн куораттан иһин така дьаллар үһү дьоннор. Айдаараннар, дьэ баанньыктааннар, иннэ баттахтарын кырыйаннар үс ньүүччэ кыһын таарбыттар куораттан онно дьэ ол палатка тарданнар баанньыктатан иннэн атаарбыттар. Манна сүүрбэччэ киһи өлөр, эрэй боҕону көрөллөр. Билигин дьэ ити музей хайдах туруктааҕый? Саҥардыы үлэтэ, итиннэ дьэ үйэтитии үлэтигэр өссө саҥа материал иин киирдэҕэ буолуо үлээн каана. Та ити көһөрүлүү музейа билигин биһиги хатылыбыт саамай килбэйэр киинигэр турар. Биһиги ити музей төрүттэммитинэн кини дьоҥҥо норуокка ыччакка тиэрдиллэринэн сүрдээҕин киэн туттабыт. Биһиэхэ наһаа элбэх ыалдьыттар сылдьаллар. Ол курдук биһиги Ил Дарханнарбыт, биһиги республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев бары сылдьаннар бу наһаа наадалаах, улахан суолталаах музей диэн сыанабылы биэрбиттэрэ. Бу музей быйыл кини 1992 сылтан үлэтин саҕалаабыта, ол эбэтэр 2022 сылга 30 сылын туолла. Бу 30 сыл устата, конечно, музейга үрдээх элбэх материал, үрдээх элбэх экспонаттар мунньулуннулар. Манна бу Чурапчы көһөрүүтэ урук кистэлэҥэ сылдьыбыт буоллаҕына, кини 91 сылга реском уураҕынан көтүллэн, бу чахчыта быһаарыллан, сыыһа атын сыыһанан ааҕаннар, онтон ыла дьэ көһөрүүгэ сылдьыбыт дьоннор бука бары туох баар ахтыыларын ыытаннар, сибилигин музей сүрдээх улахан элбэх материаллаах үлэлии олорор. Ол гынан баран музей дьиэтэ Томас дьиэҕэ турарынан эстэн аварийнай соҕус туруктаах. Ол иһин Хатылы нэһилиэгин дьаһалтата биһиги 2015 сылтан кулууба суох олоробут. Онон кулууп дьиэни кытта бу музейы таас варианнаах проегын оҥортотон, заключениетын ылан, экспертизатын ааһан, билигин федеральнай программаҕа кырсытыга биэрэн турабыт. Онон биһиги эрэнэбит бу 2023 сылтан саҥа таас дьиэҕэ бу музей көһөн өссө далааһыннаахтык үлэлиэ диэн. Дьэ, кырдьык бу биһиги историябытын үйэтитэр, Чурапчы көһөрүүтүн дьон-сэргэ, ыччат билиитигэр киэҥник таһаарар бу Хатылатааҕы Чурапчы көһөрүүтүн музейа саҥа дьиэлэнэригэр биһиги баҕарар буоллахпыт дии история салҕанарын туһугар. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас биллэриигэ тохтуохпут. Ол кэнниттэн эһиги ыйытыыларгытын ылыахпыт Дмитрий Павлович Чичибутов төрөөбүтэ 85 сааһа бүгүн кэлэр түһүмэххэ эһиги ыйытыыларгытын ылыахпыт. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ биһиги историяны үйэтитэр итиэннэ ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ улахан дьоһун кылааттаах бүгүн 85 сааһын томточчу туолбут Хатылы уонна Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Павлович Чичибутов туһунан кэпсэтэбит. Кини кэлэр түһүмэхтэргэ биһиэхэ Чурапчыттан быһа эфиргэ эрийэн эмиэ кэпсэтиибитигэр кыттыаҕа. Кини бу педагогическай үлэҕэ үйэ аҥарын үйэ аҥарыттан ордук да кэм устата үлэлээбит киһи буоллаҕа дии. Дьэ бастаан ити учуутал буолаары сылдьар уолаттар үөрэххитин бүтэрэн Виталий Михайлович Чурапчыга таҕыстыгыт. Онтон кини дьэ Мындаҕаайыга өр сыл оскуола дириэктэринэн үлэлээбит кэмнэрдээх. Ити туһунан баһаалыста. Кини бастаан 62 сыллаахы бүтэрэн баран, Өлөөҥҥө ананан баран, сыл аҥарын үлэлээн доруобуйатынан төннөн кэлэн баран Чурапчы аламмыта. Чурапчы орто оскуолатыгар ананан кини үлэтин онно Чурапчыга хаалыыр. Бу Чурапчы орто оскуолата да биһиги флагман оскуолабыт буолла. Бу быйыл 105 сыл туолар. Онно бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онно кини дьэ үчүгэй наставниктарга түбэспитэ диэн мен саныыбын. Холобура, Ермолаев Алексей Петрович диэн РСФСР үтүөлээх, Саха үтүөлээх учуутала завуч этэ. Гаврил Дмитриевич Ефимов оскуола дириэктэрэ. Ана Акуловка Александр Федоровна эбилэргэ була. Ити дьоруой балта кини оччолорго Чурапчы ортоскуотун саабыһа. Хүндээх хатыгыр гынан баран дьэ тыл эттэҕинэ уот айах буолла дии. Учууталлар бары толлоллор уонна Дмитрий Дмитрий диэччибит кинини дьэ Александра Федоровна биэхэ да биэрбитэ диэн. Оттон эдэр киһи кинини аны аяк кырыабына школа тиллээхкэ үлэлииргэ ыыталлар эптэ. Онон биир бэлиэтэ диэн баар, Коркин Дмитрий Петровичтан биир дьиэ олороллор. Ол бу Колор тириэнэр быһыытынан Дмитрий Петрович тула суруйуу элбэх, оттон бу Дмитрий Петрович туох быһыытынан суруйуу олох аҕыйах. Ону кини ситэрэн биэрэр кыахтаах, суруйуом диэбит, араа суруйара ылла. Бу сотору эйил Дмитрий Петрович төрөөбүт сыла 95 сыл туорна эбэстэр, мен таарыйам друзьяна Михаил Егорович итиннэ туох да куһаҕана аҕай сылдьар интервью ылбыт буолуохтаах. Дьэ үчүгэй булуох эбит, эмиэ биир сонун булуох эбит. Ити сонун дьыала буолла. Аны сыларга үлэлии тахсыбыта кэллэ. Кинини 66 сыллаахха Чурап Быдаайа орто оскуолатын директорлар адыллар. Бу мин дойдум эптэ, бу эптэ төрөөбүт дойдум. Манна оскуолабын бүтэрбитим. Мин аҕам учуутал. Дьонно киирэр кини үлэтин туохта хаалаабытай диэ. Кини бэйэтин да кытта элбэхтик кэпсэппит киһибит. Такайааллааны коллективы түмүөххэ наада, онон уруокка сылдьар элбэттэххэ хас биирдии учуутал тугунан тыынарын биллэхпэ табыллар диэн уруокка хасыа сылдьар. Директор быһыытынан. Директор быһыытынан. Уонна буоллаҕына директор сылдьыталаан баран дьэ бэрт таһымнаах үчүгэй таһымнаах учууталлар оскуолабыт киһи сатаа халайдаҕына бу оскуолаттан туох эмит тахсыһы диэн санаалаах. Дьэ түһүлэр кэбиһэр үлэҕэ. Онно холобура начальнай оскуолаҕа Мындаҕайы кырдьаҕас учууталлара Захарова Мария Прокопьевна, Слепцова Мария Степановна, Сосредательна Матрена Михайловна мин балтым, кэргэнэ Чеченутова Анна Дмитриевна, Яковлева Федорова Любовь Алексеевна, Игнатьева Донна Семеновна, Попов Афанасий Васильевич уонна Попов Гаврил Гаврильевич туох да бэртээхэй эр дьоннор учууталлара. Ити начальник класстарга. Ити кэмҥэ дьэ кини хас сыл директордиирий? Даайа кини аҕыс сыл директордиир. Уонча сыл директордээбит эбитти. Онно баллааны базата он бүттэ. Хаты кадрдары учууталлар тугулар туохта аны дүгү класстарга тиийдэххэ балла биэ олох үчүгэй учууталлар үлэлээбиттэрэ биир ыксатыба Савин Иван Еремеевичтeel Баалайаптар Баалаев Сергей Осипович Васильева Муза Михайловна бу икки завуштар эптэ уонна туох да ааттаах сүдүлээбит дьоннор. Так аны Попов Петр Егорович бу иннинэ дириэктэрдээбит киһи уонна манна сүрдээх эдэр учууталлар кэлбиттэрэ. Ол олору кини поддержкалаан үлэлэтэн бу дьоннор республика оройуон буолбакка республика таһыгар тахсыбыттара. Уоннаттан ити кэмҥэ Мындаҕа оскуолата эмиэ республика таһымыгар таххан бу ыччат производствоҕа барыытыгар, үрдүк үөрэхтэниитигэр, кадры иитиигэ улахан биир түһүү күүс буолбут оскуола. Ото дьэ, бүгүн биһиги эфирбит кылгаһынан барытын сиһилии этэрбит уустук, онон бу Дмитрий Павлович үлэлээбит кэмнэриттэн өссө кини бу Хатылыга оскуола дириэктэринэн үлэлээбит кэмнэригэр эн Ульяна Николаевна пионер баһаатай этиҥ дуо итиннэ? Дмитрий Павлович Чечекутов 1978 сыллаахха Хатылы орто оскуолата дириэктэринэн кэлбитэ. Оччолорго мин Егор Дмитриевич Доҕордуров диэн пионерскай дружинаҕа старшай пионер баһаатайынан үлэлиир этим. Ити кэмнэргэ дьэ Хатылы оскуолата эмиэ сүрдээхтик кини аата Кини үөрэтии, иитии боппуруостарыгар саҥаны киллэриитэ бүтүн республикаҕа тиийэ ааттаммыта. Ол курдук оройуоҥҥа эрэ буолбакка республикаҕа тарбахха баттанар кабинетнай система үлэтэ үөрэтии, иитии боппуруостарыгар киирэн бу аҕыйах сылынан 18 кабинет олох үчүгэй тэриллиилээх буолан тигинэччи үлэлээбитэ. Компьютернай кылаас аһыллыбыта. Аны буоллаҕына физиканы дириҥэтэн үөрэтии кылааһа аһыллан Чурапчы оройуонун оскуолаларыттан буолбакка Таатта оройуонуттан кытта тиийэ кэлэн үөрэммиттэрэ. Оннуттан оскуола оччолорго ыытыллар Зарница Орленок спортивнай күрэхтэһиилэргэ, Белая ладья шахмакка күрэхтэһиигэ республика тас өттүгэр кытта биллэр этэ. Куруутун бастакы миэстэлэргэ, били бастакы миэстэҕэ ыллахпытына наһаа элбэх тэрээһиннээх буолар этэ, онон Дмитрий Павлович сороҕор иккис иин буоларын диэн өссө хакаастыыр түгэннэри эмиэ бааллар этэ. Уонна чэчир үлэ сынньалаҥ лааҕыра дьэ оччолорго сынньалаҥ лааҕыра баарын билэҕит, оҕолор үлэҕэ оннуктук үөрэммиттэрэ. Ол лааҕыр эмиэ республикаҕа бастакы иккис миэстэлэргэ социалистическай куоталаһыы куруук бастыыра. Оннотон Дмитрий Павлович итиннэ үөрэтии иитии боппуруостарыгар коллективы түмэ тардан үчүгэйдик үлэлээбитин таһынан наһаа элбэх кадры иитэн таһаарбыта. Мин ону ыйытааргынтым. Эн эмиэ биир бу үтүө холобур буолаҕын. Хайдах салайар үлэҕэ эйигин кынаттаабытай? Кини партийнай секретарь этэ нэһилиэккэ. Онтон 1981 сыллаах Хамгин Николай Дмитриевич Саурскай аатынан совхоз профсоюзнай комитетин председателинэн ол оччотооҕу парком рекомендациятынан быыбарга кыттыбытым уонна кыайаммын председатель буолбутум. Ол кэнниттэн омук тылын учуутала оскуолаҕа үлэлиир Елизавета Алексеевна Сидорова совхоз комсомольскай босхоломмут сэкирэтээринэн үлэлии тахсыбыта. Елизавета Алексеевна аатын Саха сиригэр үгүстэр билэллэр. Кини Бархары пуондатын бу республика үрдээх уһуннук халайбыта. Билиги буола ЮНЕСКО толорор директорынан үлэлиир. Ону таһынан Вера Аполлоновна Федорова эмиэ сельсовет председателинэн талан, онтон тирэхтэнэн оройуоҥҥа эмиэ халайар үлэҕэ күн бүгүҥҥэ дылы үлэлиир. Шарин Егор Егорович эмиэ Хатыл сельскэй советын председателинэн үлэлээбитэ. Гаврил Николаевич Чэчир үлэ сынньалалааҕарын тэрийбит үрдээх тэрээһиннээх киһи отделение управляющайынан чэтинник аатаатаха үрдээх элбэхтэр. Аны бу Дмитрий Павлович биир ураты майгыта кини бу дьону кытта биир тылы булара ити аҥардас оскуолаҕа эрэ үлэлиир кэмигэр буолбакка Чурапчы көһөрүүтүн музейыгар үлэлиир, ону төрүттүүр кэмигэр эмиэ бэлиэтэммитэ. Ол курдук итиннэ дьэ бу үйэлээх буолбут экспонаттары дьиҥ бу Чурапчы көһөрүүтүгэр тутта сылдьыбыт малларын-халларын булан, оннооҕор бу буорга көмүллэн хаалбыт хас даҕаны сыл буолбут тэлиэскэни биир дойдулаахтарын кытта бу хатылылары кытта баран булан, ону музейга үйэтитэн билигин дьэ чахчы даҕаны үйэлээх экспонат буолан бу музейга тураллар. Ити туһунан кини бу 95 сыллаахха Хатылыга биһиги музейга сылдьар кэммитигэр бэйэтэ кэпсээбититтэн истэн ааһыаҕыҥ эрэ. Тыһыынча 904 ыллаахха оҥоһуллан баран суот-чоҕотах тэриэгэ ордон хаалаан. Баран дьэ бу хаһан ыларбытыгар опилкалаах массыына тиийэн бараммыт тиийэммит дьэ көрдөөтүбүт. Олох хабачча сирэ хастыбыт. Оҕонньорбут бу оҕонньор эппитэ үһүйбэ биэс сыллаата көрбүтүм тимирэн эрэ этэ олох бык-айтык көстөр баар этэ. Бу оҕонньор оҥостубут бу алталаах уол сылдьан сайылыктан көһөллөрө бу тэлиэгэн оҥостон ону чуолкай хаалбыта диэн билэр эбит. Куобахта өйдөн көрбүт, сүүбэ биэс сыллаата көрбүтүм тимирэн этэр баар этэ диэн. Ону улахабачча тимирбит. Буора хаһан хаһан булдубут. Ола хити тиһаал. Мас по үүммүт. Дьэ булама ынырыктыы үөрдүбүт. Абартан дьэ суйдааламмыт, тиэйэн аҕаламмыт туруорабыт. Дьэ бу буоллаанан атахпыт таҥаһа диэн. Хаманнык таҥаһынан резина тэрбэсин диэн түөтэн иккалаах уох балла дии. Маннык муҥхалыыллар. Манан дьэ ууну кэһэҕэ диэннэр муҥхалааннар туох да дьэ эрэй боҕону көрөллөр. Бу Мария Давыдовна кэбэйэ тиийэн баран. Ону кэргэнэ армия барара манна эппит үһү. Оо, дьэ табаҕым саппыйата суох бардым, эрэйдэнэр киһи буоллум диэбит. Ону өйдөөн хаалбыт уонна тиийээт да холо булан баран дьэ бу таба хаппыйата тикпит, онтон киһитэн та үлэ ааллаа дии сэриигэ. Ону бу кириэс гына уура сылдьан баран ити музейга. Бу буоллаанан төрүүтүнэ Дария диэн көһүүгэ барары кэргэнэ холкуос председателбит сэриигэ бара хаалбыт. Эдэр дьахтар туран тыл эппит. Биһи тоҕо көһөбүтүй, манна сээкэйбитин кыстыыр оппут аты сиргэ да буола оттоннубут. Ким бэлэмнээбит дьиэтэ уруотугар бачча хойут күһүн барабытый. Бэйэбит дьиэбит уоппут маны кыстыырбытыгар барыта бэлэм буолла диэн. Ону комиссия чилиэнэ эппит милиция ити дьахтары таһааран хаайан истиэн. Ону ампаарга таһааран хаайан испиттэр. Ону барар күнгүтүгэр таһааран илдьэ баран. Үс күн онно олорбут. Онно бу иистэн маллаа эт диэн. Көрдөөт манна иҥир саптаабыта үһү. Ону сап хаппыт олорон эрэнна. Бу патефоны илдьэ бараары быттар Чурапчыга басыы патефон. Уручкула туох да адьаһы сыаннай туох балла. Оҕотох. Ону была илдьэ бараары мыттарын иппаккит 16 эрэ килэ таҕас көлүннэр. Ону сыаннай мал буолан хасы туран бараннар көһөллөрүгэр утуйар таҥастар иһэ кистээх уулаан испиттэр. Инньэнэн бу этэр Борисова мин бу патефон баар буолан биир доҕом өлбөккө бары тыыннаах онтон кэлбиппит диэн. Маны кини патефоннаах буолан оскуолаҕа мастаах оскуолатыгар остуорааны ылбыттар. Оччоҕо нуорма бурдук ылар уонна хамнас ылар. Ол иһин оҕолорун барытын тыыннаах илдьэ кэлбит. Сэтиитэ барыта историялаахтар. Дьити Дмитрий Павлович бэйэтэ тоҕуһун сыллар ортолоругар музейыгар биһини кэритэ сылдьан кэпсээбитин иһиттибит. Итиннэ этиллибит ити араспаанньалар ааттар, ити кинилэр оҕолоро билигин оттон Хатылыга ыал дьон буолан олороллоро буолуо буоллаҕа дии. Аны Дмитрий Павлович бу Хатылы нэһилиэгин историятын үйэтитиигэ эмиэ үлэлэһэр дии. Ити туһунан. 2 тыһыынча Хатылы нэһилиэгэр аан бастаан «Дойдум миэнэ Хатылы» диэн кинигэ тахсан турар. Бу республикаҕа бу кинигэ улахан сэҥээриини ылбыта. Итиннэ биһиги эми улуу дьоннорбут Бардарын Сүлбэ, Уткин наһаа үчүгэй тугу сэҥээриини биэрбиттэрэ. Ол онтон тирэҕирэн дьигинэн бу республика атын нэһилиэктэригэр кинигэлэр таххар буолбуттара. Нэһилиэк кэннэрэ. Да. Ол кинигэни дьэ халайааччынан биэс киһилээх комиссияны халайан Дмитрий Павлович Чичигутов таһаарбыта. Ол кинигэ үрдээх дириҥ ис хоһоонноох төрүччүлээх, төрүччү аан бастаан ол кинигэ киирбитэ. Онтон сиэттэрэн бу 2019 сыл таһаҕалаан үс томнаах кинигэ таҕыста. Онно миэл өлөстө. Дьэ, ити курдук Дмитрий Павлович Чичибутов нэһилиэгин, улууһун, итиэннэ көһөрүү историятын үөрэтиигэ өстө даҕаны дьоһун кылаатын туһунан биһиги кэлэр түһүмэхтэргэ кэпсиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ уонна кэлэр түһүмэххэ кинини бэйэтин аһаҕас эфиргэ Чурапчыттан холбуохпут. Биһиги аһаҕас эфирбитин салгыытабыт. Бүгүн оччотооҕу РСФСР үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, норуот үөрэҕириитин туйгуна, Чурапчы көһөрүүтүн үөрэппит историяҕа киллэрбит, итиэннэ гражданскай килбиэнин иһин бэлиэ хаһаайына Дмитрий Павлович Чичибутов 85 сааһын көрсөр өрөгөйдөөх күнэ. Бүгүн сарсыарда кинини улуус баһылыга итиэннэ үөрэҕирии Бу зумунан билиҥҥи кэмсиэринэн эҕэрдэлээн, өссө даҕаны айар үлэтигэр улахан ситиһиилэри баҕардылар. Аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги Дмитрий Павловиһы кытта быһа эфиргэ Чурапчыттан холбонуохпут. Оттон ол иннинэ дьэ бииргэ үлэлээбит доҕоро, биир идэлээҕэ, эмиэ үтүөлээх учуутал Виталий Михайлович. Ити Мындаҕаайыга үлэлээбит кэмнэригэр кини оруола диэҥҥэ эн ханнык түгэннэргэ тохтоон ааһыан этэй? Дьэ, Кэлэ дьэ учууталлары иитэн үөрэтэн такайан таһаарбыт киһи улахан таһымга. Ол холобура Хатылыка Александр Миронович диэн математик, Попов Андрей Алексеевич диэн физик, Флегонтова капитан Апрелина Семеновна диэн омук тылыгар Потапов Пантелеймон Пантелеймонович үлэ уруогар Наарап Наар Наарабыс урук быырынан үлэлэрэ оройуоҥҥа уонна республикаҕа тарҕаммыта. Аны биир этэрим баар биһи Чурапчыбытыгар 325 сыллаах оскуолалар үс нэһилиэккэ бааллар. Мындаҕайга, Сылаҥга, Хайахсыкка. Ону бастакы саҕалаабыт киһи Ити Дмитрий Павлович Чучубутов 1970 сыллаахха 325 сыллаах оскуоланы олоххо киллэрбитэ. Улахан миэстэлээх. Ити кабинеты система тула сөпкө этэр. Ону кабинеты система ити наҕас кулуттан саҕаламмыта. Хеттуон икки оройуон оскуолаларын директордарын мунньан манна оройуоннар улахан семинар ити оскуола баазатын ыыппыттара. Кэнники опыт курдук да буоллаҕа дии. Ол опыт курдук буолан, ол кабинеты системаны үөрэтии Хаамыт түһүгэ 1990 сыллаахха республиканскай семинар ыытыллыбыта биһи оройуоммут базатыгар. Ол онно Бетет кабинета халайааччылары. Онно мен оройуонна эбидиссиэтим, уонна ким Егорова Любовь Тефьевна эмиэ Дмитрий Павлович каадыра. Спорт школаҕа директордээбитэ дии. Эбидиссиэтэ. Онно кини күстэ үлэлииппитэ. Вот, ол билеттэхпэ табыллар курдук. Аны туран ити Үөрэҕирии салаатын эмиэ салайбыт эбит дии. Оо, 75, 77 сыллардаахха салайбыта эбит. Онно кини дьэ бары оскуолаларга дьэ элбэхтик сылдьар киһи этэ. Уонна онно дириэктэрдэргэ даҕаны, завучтарга даҕаны ирдэбили күүскэ туруорар дьэ киһи этэ. Биһи бары толлор дьон этибит. Оттон дьэ кэпсээттик кэпсээлиэтэххэ, кини кэлиттэн эстафетаны мин ылбытым. Управлениеҕа. Оройуна кини кэлиттэн миалаабыттар. Итигин де кэптиэ. Өссө да кэпсээтэ элбэх буолла дии. Оччолорго оттон комсомол партия кэмэтэ буоллаҕа дии. Аны туран туох баар ити партийнай мунньахтаргыт, комсомолгут мунньахтара уопсайынан оттон билигин далан көрдөххө, ханна салайааччы тэрээһиннээх, ханна салайааччы ирдэбиллээх, оччоннон үлэ тэтимэ, үлэ ситиһиитэ кэлэр. Ол холобура Дмитрий Павлович диэн этиэххэ сөп. Уонна дьэ, Дмитрий Павлович ити уолуна сүүрбэдэ сыл үлэлээбит дириэктэрдээбит киһиэхэ үлэтин сыаналаммыта эптэ. 1986 сыллаахха Российскай Федерация үтүөлээх учуутал диэн 1987 сыллаахха Россия учууталларын съеһигэр кыттан турар. Ол бу манна мен кырата этии бэрэ. Ити диэн республикаттан уонча киһи барар хэпти. Онон улууһу көтө-көтө киһини атыылар булла диye. Ол онно дьэ улахан чиэскэ биһиги улуустан үрдээх айах кыттыбыта. Уонна биир саамай мин бэлиэ курдук этиэм этэ Семен Андреевич Новгородов ити биһиги сурукпут бичикпит айбыкке 1910 сыллаахха Россиятааҕы учууталлар съезтэригэр делегат буолан баран өссө доклад оҥорбут эбит. Ола биһи бу чурапчылар ити улахан таһымнаах съезтэргэ уже ититте аҕаламмыт. Онтон ким Винокуров Иван Николаевич диэн баар. Ити Ясик республика төрдүс председатель ким кэлиттэ? Ойуунускай, Бараахап, Аржаков, онтон ким кэлэр? Винокуров, онтон Аммуһап кэлэр. Ол буоллаҕына 22 сыллаахха Россиятааҕы учууталлар съезтэригэр Ленин этиитилэтэ турар. Онтон мин холобура үлэлиир кэммэр 1968 сыллаахха Соловьева Марфа Дмитриевна Бүтүн Союзтааҕы съезкэ делегатынан барар биһи улуустан. 1976 сыллаахха Лукина Екатерина Семеновна эмиэ съезкэ Дьол кэлитэ Чучубута Дмитрий Павлович барбыта. Дьэ, Чурапчы чахчы бу норуот үөрэҕитигэр дьэ улахан Оннук педагогическай салааҕа эйгэҕэ улахан кылааты киллэрбит улуус буолар. Оннуттан бу улуус уоннаттан Саха сирин үөрэҕириитин салаатыгар, эйгэтигэр биир улахан төһүү күүс буолбут уонна биир эмиэ бэлиэ улахан үйэлээх букваннан суруллар. Бу Дмитрий Павлович Чичибутов кини бүгүн 85 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүн эҕэрдэлиибит уонна аһаҕас эфиргэ кинини дьэ биһиги Чурапчыттан быһа эфиргэ холбуубут. Үтүө күнүнэн Дмитрий Павлович биһигини истэҕин? Дорообо, эйигин биһиги айар бөлөхпүт аатыттан уонна бу бүгүн Ульяна Николаевна, доҕоруҥ Виталий Михайлович студияҕа кэлэн олорон эһиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Алло. Дмитрий Павлович, дьэ, бу бэлиэ күҥҥэр кэлэн олорон, 85 сааскар үктэнэн олорон, кэннигин эргиллэн көрөҥҥүн, тугунан саамай киэн туттаҕыный, тугу бүгүн биһиэхэ этэн-тыынан ити үтүө өйдөбүлгүттэн билэсиэххиний, баһаалыста. Улахан тот киэн туттуу суох гынан баран, мин Мындаайы орто оскуолатыгар уонна Хатылы орто оскуолатыгар наһаа үчүгэй педагогическай коллективтэргэ түбэһэн үлэлээбит дьоллоохпун. Ити педагогическай коллектив миигин иитэн-үөрэтэн таһааран бу киһи-хара оҥордоҕо дии. Уонна дьэ бу нэһилиэктэрин Хатылы нэһилиэгэ, Мындаайы нэһилиэгэ уонна Чурапчы улууһа миигин бу олох сылгахпар дыы наһаа кыбыстыахпар да дылы наһаа улаханнык бэлиэтээбититтэн бэйэм саха олоробун бу куораты куоратынан бүтүн республика үрдүнэн оттон мин уопсайынан Директор быһыытынан үлэлээтэҕим дии. Дьиҥинэн үлэлээбит дьоннор буоллаҕынан туох учууталлар буоллахтара педагогическай коллектив. Ол коллектив үчүгэй үлэтин туһанаммын мин тонду бу аата-суола хомуйдаҕым эрэ дии. Директорга биэрэр буоллахтара. Үчүгэй туома таҕыста да барытын миэхэ биэрэн иһэллэр. Онон дьэ хаамай таммахтарыйан диэн бу үлэһит педагогическай коллективтар Хатылы уонна Мындаайы коллективтэрэ улахан махталлаахпын. Уонна бу миэхэ оттон сүбэһитим диэн ырааханым кэргэним буолар. Инньэ ити көһөрүү туһунан алта кинигэни бэчээттэтэ таһаардым. Оннуттан үксүн эмээхсиним сүбэлэтэбин, туохтуубун кинилиин кыттыһан сүбэлэһэн абалаан таһаардыбыт. Уонна оттон Көһөрүү музейыгар эмиэ Бу оҕолор, үөрэнээччилэр уонна учууталлар көмөлөрө эмиэ тохтоһуйда улахан. Онон ити музей мин тэрийбит эрэ музейым диэн эппэппин, бүтүн коллектив үлэлээн тэрийбит музейа буолар. Онон мин кинилэргэ бу Хатылы особенно коллективигэр ити музей тэриллиитигэр сүрдээх элбэхтэ көмөлөспүтүн улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна оттон бу баһылыгынан биһиэхэ хас да туохха ыарыыга урядник араан үллээтэ. Биһиги эмиэ тоҥон-хатан кыһын тоҥон тоҥон баран тоҥорбут түбэккэлэр бааллара. Ону кини баһылынан кэлээт даҕаны бүгүн сразу материал булан бэйэтэ буолан бүтүннүү музейбытын чөлүгэр түһэрэн, онтон солох тигинэччи үрдээн үлэлиир, онон Ульяна Ульяна Николаевна үрдэ улахан махталлаахпыт. Чөчүгэй. Ааха. Үчүгэй. Өссө тугу этээри гыммыккыный? Өссө биир мүнүүтэ этиэххин сөп, онтон биллэригэ тохтуохпут. Оттон Буккуллаах хаалла Оттон биир туом баам диэн ити бүгүн эмиэ эттим баалыкпытыгар таас музей тутуллуон наада. Бу урукку контрол отбан аатын музейа биһи оскуолалары ити дьиэҕэ үлэлии туран уойан хаалбыта. Ректордьествоттан онон мас музей үрдээх сутталлаах. Онон бу син өр үлэлээн муспут материалы, элбэх көрүллээн муспут материала бу таах күрөҥҥү кытаан хааллаҕын аны иккистээн хатаан тэриллибэт. Онон бу материалы да сохранить гынар сыалтан биһиэхэ таас музей туһуллара буоллар диэн докулугу кытта холбуу Дьэ үчүгэй. Улахан дьыала бу этэ. Биһиэхэ махтанабыт Дмитрий Павлович уонна эн баҕа санааҥ хайаан даҕаны олоххо киирэригэр диэн. Ити хатаныан хөп дуо, Ульяна Николаевна? Бүгүн эмиэ ити эттим диэтэ дии улуус баһылыгын таһымыгар. Табыллыан хөп дуо? Ото эти проект уже федеральный программа киирэн турар. Бэрэбиэркэ сылдьар. Оттон өскөтүн проект ааһар түбэлтэтэ 103, уонна 104 сыллаахха тутуллуохтаах. Хүрбэ өскө хааланан бара хүрбэ төккө бүтүөхтээх. Үчүгэй эбит. Оннук табыллар ханнык диэн, оннуттан бу даҕаны кэпсэтииттэн биһиги иһиттибит Дмитрий Павлович хайдах курдук сэмэй киһини булбат дуо? Бүгүн биһи кини бу республика хайдыытыгар, үөрэҕирии хайдыытыгар, история кырдьыктаахтык тахсан норуокка тахсыытыгар бу оруолун туһунан кини туһунан кэпсэттибит. Кини буоллаҕына бу манна барытыгар дьон-сэргэ, үөрэнээччилэрим, нэһилиэгим, уоннуттан биллэн турар бу обществоны тутууга биир ханааланы хайаан даҕаны наада диэн үтүө баҕа санаатын тиэртэ. Биһиги махтанабыт Дмитрий Павлович эйиэхэ уоннуттан барыта этэҥҥэ буоларыгар өссө даҕаны история ити курдук кырдьыгын булан олоххо киирэн иһэригэр уоннуттан таас музей баар буоларыгар баҕарабыт. Кэлэр биллэрии кэмигэр эмиэ кэпсэтиэхпит истээччилэрбитин кытта. Ханнык баҕарар киһи олоҕун бэлиэ түгэнигэр кэннин эргиллэн көрөр, үтүө суоллаах-иистээх буоллаҕына уонна норуотугар, ыччатыгар сүбэ-соргу буолар үчүгэй чахчы алгыстаах ыллыгы кээспит буоллаҕына, кини олоҕо өссө салгыы чэчирээн ыччатыгар уонна норуотугар өссө даҕаны үтүөнү, кэрэни аҕаларыгар мэктиэ буолар. Бүгүн биһиги бу Дмитрий Павлович Чучубутов туһунан кэпсэтиибитигэр кини бу ыччатка оруола уонна олоххо дьулуура, олоххо таптала диэн бу этиигэ дьэ доҕоро Виталий Михайлович тугу этиэн этэй? Баллыга телефон баҕарабын. Отуччаллаата Дмитрий Павлович сүрдээх улаханнык ыалдьан турар, инсульт диэн. Онно кини халаата күүһүлэн, олоххо тардыыта күүстээх буолан уонна адьас күүскэ бэлиэтээн турар этэбил кэргэнэ Алла Дмитриевна барахсан көрөн-истэн бу баччааҥҥы айымньылаахтык үлэлээн кэллэ. Бу ыччаттарга үтүө холобур буолар. Биллэн турар. Ону буоллаҕына бу Анна Дмитриевна киниэхэ да кырдьык эрэллээх доҕор соратник. Дмитрий Павлович ити билигин бэйэтэ даҕаны эттэ, билиннэ уонна улаханнык сүгүрүйэрин туһунан эттэ. Мин онно эмиэ кыттыһабын. Уонна кини киһи быһыытынан дьоҥҥо таҥастарга сыһыанын туһунан туох даҕаны алдьархай айылгы киһитэ. Үрдээх үчүгэй кэпсэллээх буолааччы, устаа-ураллаах кэпсээтэҕинэ киһи төһө бириэмэ кэм барбыта билбэккэ хаалар буолар. Билигин даҕаны ити үчүгэй байтык кэпсээтэ дии. Билигин даҕаны үчүгэйдик кэпсиир киһи. Уонна ити оҕолорун үрдээх үчүгэйдик бэрээдэктээхтик ииппит ити ыаллар. Туох даҕаны киһини быһа көппөт үрдээх сэмэй оҕолор ити үс кыыс үһүөн уонна ити оҕото уоллара Дима аҕатын аатын ылбыт уол билигин ис оҕолоох туох даҕаны куораттан тахсан дьону сэргэтин ити ыарахан үлэлэригэр көрөр-истэр, то көмөлөһөр буолла хайаан даҕаны. Бу Дмитрий Павловичтаах хатылыга кэлэн бараннар ити көҥүл биэрбиттэр кэллэ сүөһү ииттэ сылдьыбыттара. Ол сүөһү ииттитигэр кини ааттаах дьэ аны отчут. Бэл такаста даҕаны бииргэ от охсуох көрүҥү гынан баран кини суола ырааһа диибин илэ. Тэтимэ түргэнэ диибин илэ. Киһи мээнэ киһи тэллэспэт отчута. Вот оттон тиги ыалдьан хаалар аны буоллаҕына туох ол ыалдьыбытын үрдүнэн ити аттынааҕы ыаллар көмөлөрүнэн Син өргөлү ииттэ дьыбыттара эбитэ. Уонна дьэ куруута кини дьоҥҥо ити Анна Дмитриевна даҕаны, Дмитрий Павлович даҕаны сүрдээх ыалларыгар, дьоннорго-сэргэлэригэр махталлаах буолааччылар. Дьэ үчүгэй. Дьэ итинник ыал биллэн турар бу нэһилиэк сайдыытыгар, нэһилиэккэ гражданскай позиция баар буолуутугар биллэн турар улахан оруоллаах буоллахтара дии. Бу Хатылы нэһилиэгин баһылыгын быһыытынан Ульяна Николаевна дьиэ кэргэн Чучубутовтар оруолларын туһугунан тугу этиэххиний? Тойти Виталий Михайлович эппитин курдук бу Дмитрий Павловичтаах доруобуйалара арыый да уйар эрдэҕинэ арыый сааһы ыла иликтэринэ кыдьык сүөһү ас ииттэн олорбуттара. Онон буоллаҕына уонна дьиэлэрэ дьиэ-уот туттаннар дьиэлэрин уһайбаларын куруутун хаҥарданнар бу благоустройство аһылыгар даҕаны бу Чурапчы Манчаары оонньуута буолбутугар даҕаны аан бастаан дьиэ ис-тас бараанын уларытыыга дьоҥҥо-эһэргэҕэ хаамы көҕүлээччилэринэн киллэр этилэр. Аны хайынын буоллаан оттон оҕуруот боҕотун олордоллор тэлгэһэн иһэ барыта сибэкки аттынааҕы соседтарын кытта үрдээх үчүгэйдик сылдьыһаллар билсэллэр саха ыалын быһыытынан уонна оттон киһи этиэн сөп бу Дмитрий Павловичтан наһаа ааҕар дьиэ кэргэн кинилэр хаамай баайдара диэн кинигэ кинилэртэн ханнык баҕарар кинигэни уруккуну даҕаны билигини даҕаны булуоххун сөп. Онтон нэһилиэккэ ыытыллар дьаһалларга оттон хаамай биһиги дьэ ветераннарбыт дьоҥҥо, норуокка, ыччакка кэс сылларын этэр ханнык баҕарар дьаһалларга барытыгар активнай кыттыыны ылаллар. Маны таһынан буоллаҕына үлэлээбит оскуолаларын кытта сибээһи билиҥҥи тутуһаллар. Ол курдук 1996 сылтан мин сыыспат буоллахпына, кинилэр оскуолаҕа попечитель быһыытынан бэйэлэрин бу Анна Дмитриевна, Дмитрий Павлович Чечебутовтар премияларын олохтоон биир учууталга уонна биир оҕоҕо сылын аайы премия аныыллар. Тыый, бастыҥнарга буоллаҕа Бастыҥнарга. Бэйэтэ суумалаах, бэйэтэ эҕэрдэлээх, үчүгэй кэс тыллаах. Онон буоллаҕына ити учууталга даҕаны, оҕоҕо даҕаны улахан стимул буолар. Сөпкө этэҕин Ульяна Николаевна. Хайдахтаах курдук бу кыра нэһилиэккэ ити курдук дьиэ кэргэн анал бириэмийэтэ бастыҥтан бастыҥнарга, бу үлэлээбит оскуолаларын учууталларыгар, биир учууталга уонна бастыҥ үөрэнээччигэ диэн. Бүгүн дьэ ити курдук РСФСР үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, норуот үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Дмитрий Павлович Чичибутов бэлиэ күнүнэн бу Чурапчы улууһун үөрэҕириигэ салайааччыта Юрий Павлович Посельскайы кытта быһа эфиргэ холбонобут. Биһиги истэбит, эйигин, баһаалыста, Юрий Павлович үтүө күнүнэн, Дмитрий Павлович бу кэмиэ истэн, көрөн олорор буолуохтаах. Эйигин холбуубут аһаҕас эфиргэ. Үтүө күнүнэн күндү тэтим чааһын истээччилэрэ уонна саха көрдөрөр-иһитиннэрэр ханаалы көрөөччүлэр. Чурапчы улууһун үөрэҕин салалтатын, педагогическай общественноһын аатыттан биһиги улаханнык ытыктыыр, киэн туттар. аҕа коллегабытын Дмитрий Павлович Чечебутов бүгүн 85 сааһын туолла. Онон итиитик истинник биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Педагогическай үлэ тин саҕалыаҕыттан Дмитрий Павлович үс оскуоланы салайан, үөрэх салаатын салайан, күүһүн, билиитин, кыаҕын бу инники көлүөнэ сайдатырыгар уурбута. Оны да биһи улууспутугар инне эһи студияҕа ыалдьыттыы олорор биһи эмиэ ытыктыыр ветераммыт, халаяччыбыт Виталий Михайлович бар уонна эмиэ улахан ытыктабыллар халаяччыбыт ыалдьыттыы олороллор, онно дьэ иһитинэрбит буолуохтаахтар. Бу биһи Дмитрий Павлович туһунан, онон дьэ биһиги улууспут педобщественность күүскэ үөрэн туран бу ытык киһибитин истинник эҕэрдэлиибит. Кини не биһи киэн туттарбыт кининэн уонна холобур гынарбытын иһитинэрэбит. Бүгүн бу төрөөбүт күнүгэр эбиэккэ дылы билиҥҥи балаһынньаттан тахсаммыт бу саҥа технологияны туһанаммыт Дмитрий Павловиһы кытта сибээс олохтон эҕэрдэлээтибит. Манна кыттыыны ылла Степан Анатольевич Саргыдаев, биһи улууспут аҕа баһылыга уонна манна Дмитрий Павловиһы кытта бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, үөрэнээччилэрэ, үөрэн-көтөн бу кинини бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик эҕэрдэлээтибит уонна биһиги улуус аатыттан, үөрэх управлениетын аатыттан бэйэбит бу туох да нөҥүө буоллар эҕэрдэ эҕэрдэбитин уонна наҕараадаларбытын туттардыбыт. Чэчүгэ. Эһиэхэ бу передача оҥорбуккутугар улаханнык махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Бу киэн эйгэҕэ таһаарбыккытынан уонна дьэ өссө төгүл биһиги бу ветераммытыгар ытык киһибитигэр кини чугас дьонугар доруобуйаны баҕарабыт куруутун биһиэхэ манна сүбэ-ама буолан бу эдэр педагогтарга, эдэр халайааччыларга, улууһун дьонугар-сэргэтигэр бэйэтин холобурунан сүбэ-ама буолан күүс-көмө буола турарыгар баҕарабыт. Чэгиэн буолун, доробой буолун бары. Махтанабыт, Юрий Павлович. Чурапчы улууһуттан бу улуус үөрэҕириигэ салайааччыта Юрий Павлович Посельскай аһаҕас эфиргэ холбонно. Биирибит түмүгэр дьэ киһи бу олоххо кэлбит бэлиэтэ, ытыктабыла тугунан кэмнэнэрий? Бүгүн биһиги бу үтүө киһи тула кэпсэттибит. Итини кытта суулаан бииргэ тутан этэр эбит буоллахха, олох сыаннастарыгар, киһи онно оруолугар, иитии, үөрэтии история вопростарыгар, баһаалыста, Ульяна Николаевна, эн санааҥ. Тон мин санаабар оттон киһи барыта биирдик олорбот. Сорох киһи судургутук бу күн сиригэр көстөн ааһар. Сорох киһини буоллаҕына бу дьиҥнээхтик дьэ дьоҥҥо норуокка анаан ананан кэлбит киһи курдук олорор, үлэтинэн, хамнаһынан, дьиэ кэргэнинэн, киһи быһыытынан. Оттон оннук дьоннортон бу Дмитрий Павлович Чечебутов буолар диэммин тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол аата киһи бу биирдэ кэлбит олоххо үтүө дьыаланы оҥорон, Оннук. дьонун норуотун түмэн, үйэлээх үлэни оҥорор, оччоннон кини бу этэргэ дылы үтүө өйдөбүллээх уонна оттон кэлэр да өттүгэр ити үлэтэ туһалаах буола туруо диэн. Дьэ, баһаалыста, Виталий Михайлович бэйэн эмиэ үөрэҕирии халаатыгар өр сыл үлэлээн, оскуола дириэктэринэн, управление салайааччытынан үлэлээбит киһи. Үөрэҕирии уонна история итини бииргэ суулуу тутан биир киһи олоҕун кытта тэҥнээтэххэ дьэ, эн санааларыҥ итиннэ тугуй? Дмитрий Павлович Чичпутов олоҕун кытта ситимнээн. Үөрэҕирии диэн хаһан баҕарар ханна баҕарар обществоҕа инники өйдөр бу үлэ көрүҥэ. Онон биһиги улууспут бу Дмитрий Павлович Чочубутов курдук инникини ырааҕы өтө көрөр үлэһиттээх буолбут, дириэктэрдээх буоламмыт биһиги улууспут үөрэҕириитэ республикаҕа биир инники кэккэ диэтэхпинэ сыыспатым буолла. Онон сиэттээн бу холобура Дмитрий Павлович олоҕор сыһыара этэр буоллахха бу киһи үлэтинэн сыаналанар билиҥҥи үйэҕэ. Киһи бу үлэтигэр төһө эппиэттээхтик сыһыаннаһар да общество сайдыыта эмиэ оннук күүскэ барар. Онон бу эдэр дьоҥҥо билиҥҥи эдэр салайааччыларга этиэхпин баҕарабын. Хаһан баҕарар үлэҕитигэр-хамнаскытыгар эппиэтинэстээх буолун диэн. Дьэ били уонна туох сүрдээх ыарахан кэмҥэ олоробут хапсык ыарыы биһигини дьэ баайда. Онно араа улахан туга долгулааһан эрэр быһыылаах бирилимиэҕин биһи хайдах даҕаны бииргэ түбүстэхпэ табыллар уонна бу республикабыт 100 сааһыгар хайаан да үлэбитинэн-хамнаспытынан бэйэбитин көрдөрөн биһиги республикабыт инники сайдыытыгар күүс-көмө буолуо. Чэ үчүгэй. Биһиги айар бөлөхпүт Ульяна Николаевна, Виталий Михайлович эһиэхэ улаханнык махтанар. Өссө биир историябыт биир бу кэрэһитэ буолбут үтүөкэннээх киһи уонна биир дойдулаахпыт үтүөлээх учуутал, историяны норуокка, ыччакка хаалларбыт Дмитрий Павлович Чичибутов туһунан бүгүн студияҕа кэлэн кэпсээбиккитигэр оттон Дмитрий Павлович өссө даҕаны эйиэхэ, эн кэргэҥҥэр Анна Дмитриевнаҕа, оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр уонна бука бары бу Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин Чурапчы улууһун бука бары олохтоохторугар этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Эһиги бу Дмитрий Павлович курдук үтүөкэннээх, биир дойдулаах киһилээх буолаҥҥыт өссө даҕаны хайаан даҕаны сырдыкка, үрдүккэ, үрдүк чыпчаалга тахса туруоххут. Тоҕо диэтэххэ, олоҕу киһи салгыыр, оттон сири-дойдуну, историяны киһи ааттатар. Көрсүөххэ диэри.